Peb los pais noj tshais rau tom niam laus nkawd ib tug txheeb ze na. Peb los pais noj tshais. Wow, nquab coob tiag tiag. Tam sim no ces peb rau lawm mov na, ces peb tab tom yuav noj mov. Tag nrho cov no thiab muaj ob rooj ua ke pem sab nraud. Tag nrho pab no. Mej sawv daws tuaj txawv teb txawv chaw tuaj, peb ncu ncu mej, peb tuav tas mej yog neeg tus nuav xwb ces peb tas mej lug xwb, tab sis qhov tseeb tag mej yeej nyob tug ub, mej yog tuaj saib peb yom, ces wb noj teb caug na, wb noj teb caug ces wb xav kom mej cov no tsis tau wb noj, wb txhaj le hu ib tug dua ib tug, mej loj lub sij hawm lug koom wb tau ib zoo sab tshaj plaws na. Sab tshaj plaws mej cov no txiv, tau wb noj mas los hais txhawb wb lub tsug, hais tias muaj mej sawv daws wb noj, tab tsis tas li ntawd los wb muaj ob peb tug nam ob peb tug txiv, peb sawv daws los kuj nyob txhij nyob txhua, niam tais yawm txiv nam tub, puab cov laug los muaj mob los sawv daws kuj nyob tau ib xyoos. Peb sawv daws noj qab nyob zoo rau tej me nyuam kev txawm ntaub txawm ntawv, kev ua liaj ua num, tau txais lub xyoo, lub xyoo no kuj pub rau peb tsev neeg ntau yam tau txais. tshab yam kws zoo rua peb ntxiv. Peb tau ib pluag me nyuam hais coj lug noj, noj sib ntsib ntawm mej cov ua nam ua txiv hab peb sawv dlawg tau nyob ua ke rua lub nua txawm txhob mov tuag los peb suav tas yog peb cov me nyuam ua es peb sab txaus tag mej. Tag li ntawd cov tij tag tag ces tij tub coob, cov ntseeg tub coob tab sis muaj ntau yam khuam tub tsis tuaj rau lub sab xav ces peb txawm tsawg tsawg xwb los nej xob sij hawm ces nej ntshe tag kuv tag kis ces ntshe yuav coob yuav tau nqus yuav tau yuav tau muab tuaj ntxiv tab sis sij hawm peb noj los peb noj los ces qhov no yog zaj kws nej sawv dlawg cov nam txiv ib tug nyob ib qho nyob sab ntej tsis ua, vim no nej sawv dlawg muab lub sij hawm kws koom tau ib ces ib zoo sab tshaj plaws na, sab tshaj plaws. Kuv tsis muaj dab tsi rau nej cov laus, muab lub nyuam qai has tas lub xyoo tshaib es muab lub nyuam qai has tas yog wb ua tub ua nyab, ua rau peb sawv dlawg noj peb caug, qai noj peb caug, Saib siab rau peb cov ua txiv ua tij thiab los rau cov ua neej ua tsav thiab los rau cov ua phooj ua ywg thiab cov ua niam ua txiv kws peb tau sib saib sib tau tuaj koom rau kev txawj txhaj ntawd tuaj mov uas yog muaj txoj kev zoo siab ib lub xyoo puag ncig kws Vaj tsis tau koom tuaj mov rau ntawm lub neej uas ntshe kev noj qab nyob zoo, ib lub xyoo puag ncig kws txog rau hnub no, qhov no yog txoj koob hmoov uas Vaj tsis tau pub rau kev txawj ntawd kuj tau txais los ntawm Vajtswv. Lub xyoo 2022 no tej zaum ntawd yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv. Tej zaum kuj muaj tej qhov kev nyuaj siab ntxhov plawv los ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv kuj tau pab nkawd tau txais txoj kev muaj yeej ntau yam koob hmoov kws Vajtswv tau pub rau nkawd tau txais yam luag nyiam ntawm Vajtswv. Ces wb cia siab tias lub xyoo 2023 lossis lub xyoo tshiab no mus mas Vajtswv yuav ua koob hmoov rau nkawd lub neej ntau dua li qhov qub thiab ntau dua li qhov uas lub xyoo tas los no. Ces ib sij hawm no ces kuv coj peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus me ntsis, kuv coj peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Kev Cai tshooj 28 nqe 1 mus txog rau nqe 9. Kuv coj peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus xwb ces tom qab ntawd ces peb yuav los thov Vajtswv xwb. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kev Cai tshooj 28 nqe 1 mus hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias, yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus thiab ua raws li nws tej kev cai uas hnub no kuv qhia rau nej, tus Tswv yuav tsa nej ua haiv neeg uas muaj hwj chim loj dua lwm haiv neeg hauv ntiaj teb no. Yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus, nej yuav tau tej koob hmoov no. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau nej tej nroog thiab tej liaj tej teb. Tus Tswv yuav foom koob hmoov kom nej muaj tub ci, muaj nyuj muaj yaj coob thiab muaj qoob loo ntau. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau nej tej qoob loo thiab tej zaub mov uas nej khwv tau los. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau txhua yam uas nej ua. Tus Tswv yuav ua rau nej cov yeeb ncuab swb thaum lawv tuaj tua nej. Lawv ua ke tuaj tua nej, tiam sis lawv yuav tawg ua sab ua sua rov qab. Tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej, rau tej uas nej ua thiab pub kom nej tau nplej ntau puv txhab. Nws yuav foom koob hmoov rau lub teb chaws uas nws muab rau nej lawm. Yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv lus thiab ua raws li nws tej kev cai, tus Tswv yuav cia nej ua nws haiv neeg raws li nws tau cog lus tseg lawm. No mas Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kev cai tshooj 28 nqe 1 mus txog nqe 9 no mas Vajtswv txoj lus tab tom hais thiab qhia tuaj rau peb txhua tus uas yog Vajtswv cov neeg los sis uas yog ib tug ntseeg hais tias yog peb hwm Vajtswv thiab yog peb mloog Vajtswv lus thiab peb ua lub neej txawj cia siab rau ntawm Vajtswv, txawj vam khom Vajtswv lawm, mas Vajtswv yuav ntxhuav Vajtswv tej koob hmoov saum ntuj los rau hauv peb lub neej, hauv peb lub txoj kev khwv thiab lub neej txhua yam hauv peb lub neej yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv. Mas tej dej num kws peb ua, tsis hais tej liaj tej teb kws peb ua, tsis hais tej dej num kws peb ua thiab tso rau txhua yam hauv peb lub neej, mas Vajtswv yuav hliv koob hmoov. Ces yog li ntawd thaum kws Vajtswv pub txoj koob hmoov rau peb lawm ces peb ua me me xwb los nws kuj tau ntau ntau. Peb ua lub sij hawm twg los dej num tiav lub sij hawm ntawd. Ces txhua yam yuav ua rau peb ntsib kev muaj yeej tau txais kev noj qab nyob zoo los ntawm Vajtswv lub hwj chim kws Vajtswv tau nrog nraim thiab coj peb txhua tus txoj hauv kev. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus no thiaj li hais tias yog peb mloog Vajtswv lus thiab peb ua lawv li Vajtswv txoj kev cai qhia thiab hwm Vajtswv lawm, mas Vajtswv yuav tsa peb siab dua li lwm haiv tib neeg. Qhov no qhia tau tias Vajtswv yuav tsa peb siab, Vajtswv yuav pub hwj chim uas peb loj los sis siab tshaj li tej ntsuj plig phem dab tuag ntxwj nyoog, rau qhov peb yog Vajtswv li me nyuam, peb tsis yog neeg ntiaj teb lawm. Ces yog li ntawd qhov no yog ib qho kws nyob siab dua li lwm haiv tib neeg los ntawm qhov uas tias peb yog Vajtswv me nyuam lawm, peb tsis yog neeg ntiaj teb li lawm. Thiab dhau li ntawd uas peb tseem yog Vajtswv tseem pub koob hmoov rau peb txhua tus uas yog los ntawm tej koob hmoov, los ntawm tej kev uas peb tau txais los ntawm Vajtswv, uas yog Vajtswv foom koob hmoov rau tej liaj tej teb kws peb ua, foom koob hmoov rau tej hauj lwm kws peb mus khwv thiab tej nyiaj uas peb mus khwv tau los thiab txhua yam peb lub neej ntawm peb txoj hauv kev. Ces qhov no yog ib yam kws xav muab txhawb rau peb txhua tus tshwj xeeb rau ntawm kev txawj txawj qha nkawd ib niag txiv los mus rau tej me tub me nyuam txhua tus hais tias yog peb mloog Vajtswv lus lawm mas Vajtswv txoj lus no nws yog txoj lus kws muaj sia, Vajtswv cog lus li cas lawm Vajtswv ua li ntawd. Vim Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb, Vajtswv yog hais xwb ces lub ntiaj teb no tshwm sim mus raws li Vajtswv lo lus hais. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus no ces yog peb mloog Vajtswv lus thiab ua lawv li Vajtswv txoj kev cai qhia, ces Vajtswv yuav foom koob hmoov rau hauv peb lub neej thiab nrog rau txhua yam kws peb ua yuav tuaj tau ntsib txoj kev vam meej. Ces yog peb mloog thiab peb ntseeg thiab peb ua lawv li Vajtswv txoj lus, ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv txoj lus no yuav yog ib txoj koob hmoov kws yuav qhib rooj ntug los rau hauv lub neej kws yuav tau txais txoj koob hmoov yam puv npo. Ces peb saib thiab nyeem Vajtswv txoj lus me ntsis li no, ces lub sij hawm no kuv xav coj peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj tus kws yog peb neeg ntiag peb tus Tswv, peb thov hwm thiab qhuas koj thiab thov txhawb nqa puas txog tus Tswv koj lub npe mus ib txhis xwb tus Tswv, peb ua koj tsaug. Txiv, koj yog tus Tswv kws ncaj ncees, koj paub ib puas tsav yam, koj puv npo txoj koob hmoov thiab puv npo txoj kev hlub. Thov kom neeg ntiaj teb txhua tus yuav hwm thiab qhuas koj lub npe mus ib txhis xwb tus Tswv, peb ua koj tsaug. Es txiv, tshwj xeeb lub sij hawm no tus Tswv, peb kwv tij neej tsa los mus rau cov ua phooj ua ywg, cov ua niam ua txiv, los mus rau cov ua ntsuab ua ntse thiab los mus rau txhua txhua tus kws tau muaj lub sij hawm kws muaj nuj nqis kws tau xav tuaj rau ntawm kev txawj txawj qab ntawm cas tsev no tus Tswv. Es yeej vim yog nkawd muaj txoj kev zoo siab kawg nkaus rau koj txoj kev hlub, rau koj txoj koob hmoov kws koj pub rau nkawd uas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev muaj yeej uas nyob ib lub xyoos puas ncig kws los txog rau hnub no tus Tswv, peb ua koj tsaug. Es txiv, yog ua koj tsaug rau txhua yam kws koj tau foom koob hmoov rau kev txawj nkawd lub neej, tsis hais kev khwv noj khwv haus, tsis hais kev ua qoob ua loo, kev khwv nyiaj khwv txiaj thiab kev taug kev mus rau txhua txoj hauv kev ib lub xyoos puas ncig kws los txog rau hnub no. Es tus Tswv, yog thov qhuas koj, thov ua koj tsaug rau txhua yam kws koj tau coj txoj hauv kev, ua koj tsaug kws koj tau foom koob hmoov rau txhua tes dej num, ua koj tsaug kws koj tau pub tswv yim kev txawj ntse lossis coj txhua txoj hauv kev uas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev muaj yeej uas los txog rau hnub no tus Tswv, peb ua koj tsaug. Es thov koj yog tus uas yuav foom koob hmoov pub pab rau kev txawj nkawd lub neej nrog rau tej me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv kom yuav ntsib txoj kev muaj yeej kom yuav tau txais tus Tswv koj txoj koob hmoov yam puv npo xwb tus Tswv. Txiv, txhua yam txhua tsav uas koj tau foom koob hmoov pub rau kev txawj nkawd tsev tib neeg txhua tus lub xyoo 2022 no. Tus Tswv, peb ua koj tsaug, thov kom tus Tswv koj tau koob meej xwb. Tiam sis tus Tswv, lub xyoo 2023 no mus lawm yav tom ntej, txiv kuj tuav Tswv Yexus koj lub npe, thov koj yuav foom thiab ntxiv tau rau kev txawj nkawd uas yog foom koj txoj koob hmoov, cuav koj txoj koob hmoov saum ntuj ceeb tsheej los rau hauv kev txawj nkawd lub neej kom yuav ntau tshaj li qhov no uas yog lub xyoo no 100 npaug ntxiv rau nkawd tus Tswv. Thov koj yuav foom koob hmoov rau hauv nkawd lub neej. Txiv, kuv tuav tus Tswv Yexus koj lub npe tab meeg ntawm tus Tswv koj lub xub ntiag thiab tab meeg ntawm peb txhua tus ntawm no lub xub ntiag thiab lawv li koj txoj lus kws nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 14 tias yog peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov yam twg lawm koj yuav ua yam ntawd pub rau peb. Kuv tuav tus Tswv Yexus koj lub npe cob txoj kev vam meej, cob txoj kev nplua tuav nuj thiab cob txoj kev kaj siab thiab cob txoj kev muaj yeej rau kev txawj txawj dab nkawd ib niam txiv nrog rau tej me tub me nyuam txhua tus nrog rau lub xyoo tshiab 2023 no mus lawm yav tom ntej thiab txij vib nas this no mus lawm yav tom ntej kom yuav tau txais rau Tswv koj txoj kev hlub, kom yuav tau txais rau Tswv koj lub hwj chim, kom yuav tau txais txoj kev pab txoj kev hlub uas yog los ntawm tus Tswv koj mus ib txhis lawm yav tom ntej xwb tus Tswv. Kom lub xyoo tshiab 2023 no mus lawm yav tom ntej lossis txij vib nas this no mus lawm yav tom ntej tus Tswv, thov koj yuav foom koob hmoov rau kev txawj nkawd lub neej, kom yuav tau txais tus Tswv koj txoj koob hmoov yam puv npo. Nkawd mus txog qhov twg los tus Tswv kom txoj koob hmoov yuav ntws txog qhov ntawd. Txhua yam kws nkawd, tej num kws nkawd ua mus txog twg los tus Tswv kom yuav tiav mus txog ntawd. Nkawd lo lus kws hais mus txog twg los tus Tswv, txhua yam kws yuav tiav mus txog ntawd xwb tus Tswv. Peb ua koj tsaug, yuav vam khom thiab qhuas txog tus Tswv koj lub npe mus ib txhis xwb tus Tswv. Kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe tsuav tshem txhua yam tej kev nyuaj siab xav plawv tej teeb meem uas nyob yav kev yav ncua lossis lub hwj chim los ntawm txoj kev tsaus ntuj. Kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe tsuav tshem thiab ntiab txhua yam no nrog rau lub xyoo los mus thiab nrog rau txhua yam uas tsis zoo mus tus Tswv. Txwv tsis pub tej no yuav los tab tom yuav los tsuam tshuam lossis yuav los muaj ntxiv nyob rau lub xyoo 2023. Txiv, kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe muab tus Tswv Yexus koj cov ntshav ntxuav txhua yam huv tib si ntawm kev txawj nkawd lub neej nrog rau lub xyoo 2023 no kom yuav nyob los ntawm txoj kev dawb huv, nyob los ntawm txoj kev muaj yeej, nyob los ntawm txoj kev hlub uas puv npo hauv tus Tswv koj xwb. Es Txiv, peb ua koj tsaug, yuav vam khom thiab cia siab rau ntawm tus Tswv koj tus coj tus nrog nraim tus pab thiab txhawb thiab foom koob hmoov rau hauv nkawd lub neej. Txhua tus kom yuav tau txais txoj kev muaj yeej los ntawm tus Tswv koj lub hwj chim xwb. Tej me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv tsis hais kev caij tsheb mus los rau txhua txoj hauv kev thiab kev kawm ntaub kawm ntawv tus Tswv thov koj yuav pub tswv yim kev txawj ntse rau tej me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv tsis hais kev ua dej ua num kom yuav tau txais lub tswv yim puv npo ntawm tus Tswv koj. Tsis hais kev caij tsheb mus los rau txhua txoj hauv kev, thov koj lub hwj chim uas nyob nrog nraim thiab tiv thaiv txhua tus kom yuav ntsib txoj kev muaj yeej xwb tus Tswv, peb ua koj tsaug. Thiab nrog rau kev txawj nkawd lub neej kev khwv noj khwv haus nrog rau txhua tej dej num nkawd ua, tus Tswv thov muab tso plhuav rau hauv tus Tswv koj tus coj tus nrog nraim tus pab thiab txhawb foom koob hmoov rau hauv txhua lub neej lossis txhua txoj hauv kev kom yuav ntsib txoj kev muaj yeej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm tus Tswv koj lub hwj chim xwb. Tus Tswv, peb ua koj tsaug. Dhau li ntawd tus Tswv ua koj tsaug rau txhua yam uas koj tau coj peb txhua tus los sib ntsib tshwj xeeb rau cov ua kwv ua tij cov ua niam ua txiv lossis los mus rau txhua tus kws nyob rau sab ntuj tim ub kws tau los ntsib peb txhua tus kws nyob rau sab tim no uas peb txhua tus tau los sib ntsib hauv tus Tswv koj lub xub ntiag. Es Txiv, vim yog muaj koj tus coj peb, vim yog muaj koj tus tuav peb txoj sia, vim yog muaj koj tus kws pab peb tus Tswv, txhua yam no peb thiaj li tau los nyob ua ke tab meeg ntawm tus Tswv koj lub xub ntiag, tau los nyob ua ke ntawm no los sib ntsib pom ntsej pom muag tus Tswv, peb ua koj tsaug, thov txhawb nqa thiab qhuas txog tus Tswv koj. Txiv, kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe thov koj yuav foom koob hmoov rau txhua tus tsis hais cov ua kwv ua tij, cov ua niam ua txiv, cov ua phooj ua ywg, txhua tus kws tau los sab ntuj tim ub los kws tau los koom peb rau lub sij hawm no. Txiv, kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe foom koob hmoov rau hauv txhua tus lub neej kom yuav ntsib txoj kev muaj yeej, kom yuav tau txais tus Tswv koj txoj koob hmoov yam puv npo. Yam kws lawv ua tus Tswv thov koj yuav tshuav koj txoj koob hmoov yuav tiv thaiv coj lawv txoj hauv kev kom tsuas muaj ntsib txoj kev muaj yeej xwb. Tsis hais lub sij hawm kws nyob rau teb chaws no, tsis hais yuav mus ncig rau qab teb qaum teb, yuav mus ncig rau thaj chaw twg, tus Tswv thov koj yuav lub hwj chim yuav nyob nrog nraim thiab coj txoj hauv kev. Kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe tshuav tshem lub hwj chim ntawm txoj kev tsaus ntuj tej ntsuj plig phem dab tus ntxij nyoog tej teeb meem kws nyob yav kev yav ncua kom yuav puas tsuaj puas ntsoog thiab txav deb ntawm txhua tus lub neej xwb tus Tswv. Es thov muab txhua tus lub neej thiab txoj hauv kev txhij tso plhuav rau hauv tus Tswv koj tus coj tus nrog nraim, koj lub hwj chim yuav kav txhua tus rau txhua txoj hauv kev thiab saib txhua tus mus rau tus Tswv koj tus dej siab xwb tus Tswv, peb ua koj tsaug. Thov muab txhua tus lub neej txhij tso plhuav rau hauv tus Tswv koj. Dhau li ntawd tus Tswv, tej kwv tij neej tsa txhua tus kws tau muaj lub sij hawm kws tau tuaj koom rau pluas mov uas yog ua kev zoo siab rau txoj kev hlub kws koj tau pub pab rau kev txawj ntawd, lossis tej me tub me nyuam nyob ib lub coom puas ncig kws los txog rau hnub no kws tau ze ze uas yuav tawm tus lej 2023 tus Tswv. Thov koj foom koob hmoov rau tej kwv tij neej tsa kws muab lub sij hawm muab nuj nqis kws tau tuaj koom rau peb txhua tus lub sij hawm no kws yuav tau txais tus Tswv koj txoj koob hmoov yam ib yam nkaus tus Tswv, peb ua koj tsaug. Dhau li ntawd thov koj yuav foom koob hmoov rau cov kws tau npaj tej zaub tej mov rau peb tau noj lawm kom yuav tau txais tus Tswv koj txoj koob hmoov tib yam nkaus tus Tswv, peb ua koj tsaug. Es yog li ntawd lub sij hawm thaum kawg no peb yuav tau txais tej zaub mov noj, thov muab kev txawj txhawb nqa nkawd ib niam txiv nrog rau tej me tub me nyuam kev kawm ntaub kawm ntawv thiab nrog rau lub neej kev khwv noj khwv haus thiab nrog rau lub xyoo tshiab 2023 no mus lawm yav tom ntej. Thov muab fij tso plhuav rau hauv tus Tswv koj tus coj, thov koj yuav puag txhua tus rau hauv koj lub xub ntiag thiab coj txhua tus txoj hauv kev nrog rau lub xyoo tshiab no mus lawm yav tom ntej kom tsuas muaj ntsib txoj kev muaj yeej kom yuav tau txais txoj kev kaj siab, ua yam twg los yuav tau yam ntawd, mus yam twg los tus Tswv yam ntawd yuav tiav xwb tus Tswv, peb ua koj tsaug thiab thov muab kev txawj txhawb nqa nkawd ib niam txiv nrog rau tej me tub me nyuam nkawd lub vaj lub tsev thiab nrog rau txhua txoj hauj lwm kws nkawd ua fij tso plhuav rau hauv tus Tswv koj tus coj tus nrog nraim los ntawm peb tus Tswv Yexus tus kws muaj hwj chim loj kawg nkaus lub npe. Amees. Vajtswv tsaug peb tau sib ntsib nyob ntawm no.